txiv sawv daws nyob rau hauv YouTube thiab Facebook. Tus no yog kuv tus muam me neej tsa, kuv ntseeg lawv tiag tiag os. Kuv tsis paub thiab tab sis pw pw txog ib tag hmo ces nws tus hlub hu los, nws tus hluas nraug es Looj hu los hais tias nws no nkawd ua tsheb sib nraus, nkawd pais haus npias me ntsis nram chaw ua si caum npas thiab hab haus npias. Nim no nkawd muaj lus sib cav tsis sib haum siab, nkawd caij tsheb cav nkawd los txog ntawm qab mus kaus ntawd es nkawd tso lub tsheb ceev ceev nkawd mus nim no pais txhuam tim cov xi mas es lawv ua kev txoj kev nyob rau hauv kev na yom. Ces kuv tsis paub tias yog hu li cas, tiam sis nws nyob rau hauv kev na, cov xi mas ua nej yeej paub, kev loj ob sab ces yeej muaj cov xi mas nyob rau hauv yom. Lawv cog ncej vais raws kev ntawd, nkawd lub tsheb cav mus txhuam rau ntawd ces ntshe muaj ceem heev ces kuv tus muam me neej nws tau poob, nws tau poob tsoo nws taub hau thiab nws sab xub qwb thiab nws lub pob ntseg sab laug tawg tu tag nrho lawm, ho nws sab caj npab ces nws lov lawm na, ces nws tau ruaj peb tseg hnub no tiag tiag lawm, tsis yog dag thiab tsis yog ua movie os. Nej sawv daws pom los nej pab hlub thiab los pab txhawb nqa nws thiab. Es nej txhob tso peb pov tseg, thov nej los pab peb thiab. Ua nug txhawb nug lub ntawv no kom dhau. Ces tam no nws tus hluas nraug mus nyob qhov twg lawm? Nws tus hluas nraug nyob tim tsev os, wb nyuam qhuav pais saib thiab mus nqa nws tus kab ces los qhib lub qhov rooj no.